Phungkaham jotono no ani hamjong mong khulumung ya faro Facebook YouTube ni ani mare kiching sungno ani PHAIKHE hamjong mong ya faro tini phung ai ang norbai thani kok share khainan bagi ma phaikya sung jotono tabuk o jorawo belakhan excited ang laijak tamni himba sini buskango election jotono je jaga phana thangdi tongthini chathini jotono SABO paino SABO phaino bo sarkar PHAITHOTHOK bo sarkar phaike engge sini bagai kahamungno abo hairokno tui mamangno kok salaimani sung nugo ma salai tongo amo hai engge tini দৈনিক সংবাদ পত্রিকা aro tini phung ai nukha o jaga je vision document je BJP rokni je ongkhorka engge 2018 tai 2023 ni je vision document abono nugui ang mane thaini kok kisa sanani musongkha engkai sung jotono saimano sini 16 tarik February sini election nangnai engkai 2 tarik March ngangke no sung saiman thangnai bo sarkar sini Tripura hasteo sarkar khanai engke tabuk je nuk tongmani je Tripura hasteo je nugui tongmani sung jotono saimano Tripura hasteni je tabuk ni je situation je Tripura sarok ni je emotional tai je Tripura sarok ni bagai je nangai tongmani sini je manthai tongthai chathai kabangma jaga no jini je no tui je khorang tisai tongmani je gata Tripura land ni je 2023 ni je election o je SABO KWBANGMA thoto kabono tui thaini kicha ani je norok bai share khaina musungo bong kangkai puila abono ang sasino je BJP sarkar ni je 2018 borok je phai BJP I50 ju je phai je borok haina hai taklai teisa borok 45 seat bai nisaibo kabang manai KWBANGMA hini borok je vision document ba prono board di hini borok appeal khai tongmani kai borok saw borok ni development no nai tawo ani sungmungke haise je busuk jorati development ngkha tam develop khaike 2018 ni simi 2023 jora tam development khaike BJP I50 government gangke saimania je saborok busuk jorati tam man khamaya sung angor tini koktes ten sanamu chungman ke je o jaga je tini সংকল্প পত্র eba kheba je istihar eba kheba je vision document je tongmani abo sung thanai 2018 sung nukha boro belai kheno kaham vision document funuka 299 ta aron bisingo busuk samung khlaijega abo to public rok jonogon rok lukurok jotono saiman kha busuk jorati kubui ingkha busuk jorati tatal chengra khlaijaka gangkai taklai ni je vision document ba bong সংকল্প পত্র je 2023 sung CPM congress rong ni bonukha IPFT rong tokri onghoya Tripura motharong ni busung nukha borok je sarkaro phaike angkeno 15 ta je point tongmani abono sakang borok 150 din ni bisungno je khlainai hini sanga point ro busung nukha engke tini oro borok bahaino potrika rogo kabangma potrika rogon rekana anro to dৈনিক সংবাদ tonga dৈনিক সংবাদ potrika borok 15 ta je borok no puilani je samung batang je main khlainai bagi borok jeta rijak mane o jaga busu jorati excited je lukurok no abo mokolo kalaima bagai ang norbagi share khaika amo hai kono excited agini hai asuk excited mungsakri borong ni je development borong ni je wansukmung buzorati abo to borong party ni papar ani wansukmung ongke ang thajing sungna musung mani ba norong bai share khaina musung man ka haisi buzorati BJP I50 government phai buzorati development ngkha tam development ngkha chikon sake kabang khe kotor ke sanan ke to sasini saibo sabaya aboni je kok paya abon ang chikon sake sawana ani mokolo je development nungmani kangkai maximum sung nukha tabu YouTube Facebook nini TV potrika je print media electronics media social media everything bebak jaga wono
advertisement nukha BJP government ni develop ngkha mahai samung khaika abono mamang sang ad nugui tong borok ni je ad ga jaga o development ngkha print media ni je flex khlai tong mane lama botok lama borok ni je poster kotor bosu হাজার কোটি টাকা যে ad choli tong kotor screen o LED screen rogo tabu শহর প্রত্যেকটা শহর rogono amahai LED screen rok thepa oi je sarkar tam samung khai tong borok ni samung batang amahai ke borok hopung sapung ad ri tong samung khlai tong ge o jaga o sabon ni development sabo labong ka ge ang ka khlaio print media electronics media tai jara mti flex LED flex ba nini je poster samnai borok ni bagi borok development ngkha tai tamo development man tai development ngkha contractor khlainai rok lama kotor khainai dalan khlainai rok puls samnai rok ba amahai sarkarni je khas sarkaron je tongtongnai engineer amahai rok baksa hoito borok ni development khana ngai teb sana musungo teb development kha baksa kurur poti asuk je central ni je double engine sarkar central ni rang kuti rang phayo হাজার কোটি rang development scheme ngkhapo hai ngkhapo ni khlayo ke boso jorati bo jaga o bo ngkha development ka abo to porok jara party khaine borok saimano phiaba sing sadharon public rok ni bagi ba sadharon public ni mokolo am hai kono kotor boso jorati nukha bole ang saimenia tiprasa am sai rogo development mani nukjakliya tangai nga sing srai saimano lama rok ekdom kabai mobai tei kiri health ni saknaijak ni bagai tabu boheno mungsa development kiri sing sanata ke sini edc area rogo ekdom no lama hamia sini edc amsai ni gana won seni ni jompui block bai khumlung gana gini rogo se busuk lama hamia ka hasuk bisingo hap kangka to taibo sana se ko krikha ka bahai ke development khaba kicha cinti prasarong ni bagai tamong kha ke bumung kisaman kha abong ke tamo kaisa ke obor mura hatai kotor mung kha airput bubagrani bumungi je snamjak kha arom kaisa je bir bikrom je airport man kha abo kaisa achieve abo kaisa kaham gai je bubagran bir bikrom kishor maniko bahadur ni mungi je jibini je asai mani salsa ni bagi je suti mamani abo kaisa kaham kha ke tai kaisa kan ke thangnani bisi balo yakho je kokbrok je sini kokbrok je college je phrongnani bagi je assistant professor eba ke ba lecturer o ma ke je tlangjak kha 18 jona tlangjak mane amo kaisa kaham samung kha aboni bade je development paket baki development to je jara leader tongnai rok je BJP IPFT juni je leader tongnai rok maximum leader rok no borok ni sakbai thangle kabangma leader gana gini him tongnai rok kabangma borok no kurur poti ingmani sing mokol bai nukha agi je borok ni yago rang khoksa kri nok bara tongnani rang puisa kri borok no tabo agartala shohor nok tangai Scorpio gari rok pailai tongmani sang nukha a development angkha te development te ta hunimano sang abaki development je kami o sang nukha kami o je tabuk je sikli rong ni je problems abo sang nukha je bazar je chuak dukan rjakha ngai je drugs salai mani sikli rong drugs salai ads manjak mani burung pari upaika gangke amorong no to protirut khlaijakliya ba khlaimaya ba khlaijakliya ba khlaida tong baksa sang buku bai sarugya saimani tongo amahai kabang ma borong no tongo je mafia giri khai tongnai drugs ব্যবসায়ী khai tongnai sarkarni borong ni bisingo tongo rokni sang samani nugui tongo khanawi tongo phiaba khakhulugi buku bai sarugya tamni himba power tongmani bagi kabangma bekai dewo khiklai mano abo hairong bagi kabangma borong no saya kintu saimano je vision document no kha je kono party ni je bong baskang ni samung batang rok
abo samung khlaijak nai ro a samung rok busu jorati kaham khlaijak nai gaoro sengto je 2018 ni je vision document BJP ni je vision document je nukmani bisingo kwbangma no borok chalak khlaikya mane baksa sawa no jumla hani karon 299 ta ni bisingo no kwbangma samung no borok khlaijakliya tabuk haino hai tewisa borong ni je vision document ka ajagao borok saka je beri besa asainai borong no 50,000 টাকা ni kaisa bond ba ekta borong mane je pro mature dong ba je kono ama hai kaisa poribaro ama hai kaisa 50,000 টাকা ni renai jara college puri tongnai beri borok je kri nok ni borong ni bagai scooty renai gas cylinder kaini renai TDADCO সাহিত্য শাসন বা অতিরিক্ত আইন আমাহাই গতাই রাং রকনি বাকি বড় পুনর্গঠন খাইনাই মানে ক্ষমতা প্রদানের লক্ষ্যে পুনর্গঠন করব প্রশাসনিক দিক দিয়ে আইডিসি নি নতে কিছা বড় মডিফাইড খাইনানি বাকি বড় ওয়ান সুগলাইনাই হাইসিবলে পুনর্গঠন করব গাকে ওয়ান সুগনাইসি করনাই আমতিয়া গে মানে নাই খানকে সেরকম আগিনি সেই 2018 নি বিজিন ডকুমেন্ট নি সাই তাবুক নি যে বিজেপি নি যে ডেভেলপমেন্ট নি যে কক সাজাক মানে আবতে কিচ্ছা নরম খা যে বরক সাকবাই থাং ওয়ানসুগি মান খানা যে আফরু যেটা দাল যেটা গোबांमा যে বিজিন ডকুমেন্ট মানে আবো বরক ফুলফিল খাইমালিয়া আবনি বাগৈ আবো বরক তাবুক যে সরাই যে খাইমা থতক আমনো সিমি বরক রিফুনুকা যাই হোক আবো তো পাবলিক রক যে সিচুয়েশন যে নুগুই দङ যে তাবুকনি যে সিচুয়েশন যে নুজাগै ফাই দङ মানি যে বড় রকনি যে ওয়ানসুকমুং যে বরকনি যে ওয়ানসুকমুং তো জরা স্লাইজাগै থাङो গাंकै আসলাইজাক মানি বিসিङो जों যে थकजाक मानि बिसिङो जों जतनो साइमानो 10,323 जेबाबे थकका बरो मुसुं खांखो तो रै मांखामु किन्तु बरो रलिया इच्छा केनो बरो रिया आबन गोबांमा उक्लुगो रिजन दङ जाय होक आसे गोबांमा कक साजांनाय तो dong phano abos dotino pai thang jorakri abon bagai salai mangla ke tabuk tripura hastewo je situation ang kaini kaitham kok sana musungo abong ka hai je tripura hastewo norok sabaila tai jora bisikri je tripura hastewo sabo elek sarkar khatotok sabo sarkaro phainai gangkai tabuni je situation je nugui tongmani abong gangkai ani mokolong gangkai ang khub confuse tripura motha kaham no result khlaine ang kha khlayo ga tripura motha ni sini je ST seat je tongmani 20 ta ni bisingo no 20 ta ni bisingo no bor kaham no kabang mane 16 থেকে 18 টা পান মানিমান যদি সই ইলেকশন angkangke manani সম্ভাবনা kabang Piaba je jagao general seat tongo a jagao gangkai tangai gangkai borok tongo borok to tipra mothano asung joto borok to but regalak aboni bagi sing thangnai je nirbachon উপনির্বাচন যে মানে যে সুরমাও যে মানে অবসং কাহামকেন অভিজ্ঞতা tongo sanga prubo tipra motha paine hemani kintu fiaba pai manlia tamni hema ajagao laite sake CPM tai congress ni je jut eba ba CPM rong ni ba phano jispano ka ba nirdolong ni phano ngai but katakati ngai nai ajaga BJP lai thangmani sangno ka oma haikeno tripura hasteo bahaino borok BJP সরকার হাইনো হাই ত্রিপুরা হাস্তেও ফাইপিনাই হিনি বড় ওয়ানচুগুইনো সিনি প্রধানমন্ত্রী স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী তাই বরংনি যে পার্টিনি প্রেসিডেন্ট জিপি নাড্ডা হইতে যে আদিত্য যে যুগী আদিত্য নারায়ণ চিফ মিনিস্টার উত্তর প্রদেশনি কিরণ রিজু আমা হেরক गोबांमा কতর লিডার রক ত্রিপুরা হাস্তেও তাবু বসাল বুরুমনো ফাই দङ সং নুগুই दङ gangkai asake mane but prasar ngai dong borok taisa kipili phaipina ni bagai piaba phada phaipino ge busu dorate borone confident dong ga ani wansung mani tui ang kabangma source tui je social media tui te kabangma kamiam chero thangai je nukmani abong gangkai BJP no hamjangnai rok ba je asai tongnai rok maximum no kisasa
ngai thangka agini sai 2018 ni phru je poribotton je khlainani bagi je agui phaibe mani abo nisete kisa kom hai ke nuksagai tongo abo ni bagi borok sudo wansugui tongna je bud baga bagi ngene siprem congress jutni bayang tabuk tipramo thani bud baga bagi khangke kasarma jaro borok lai thangnan je surma hai kai lai thangbai borok kaplai ngai 45 saibo gobang mani borok phainai ni je wansuk tongmani asukle phaigla haima tongo soi election khangke borok bjp je jagao tipra saroni booth tongo gobang motamoti jemon rom ditabo kaisa ang mohanpuro Bharatiya Janata Party ni ngi basaga sini education minister Rotonlal Nath ngai ajaga Congress ni ngi basaga Prashanto Sen Chaudhary tai independent khorsa tongo Joy Kumar Dev Tipramo thani ngi tapos de bo baso Tipramo thani bo aro basaga goro CPM basalia Congress basaga goro CPM Congress youth borok bai ije Rotonlal Nath birai ngange ajaga wo Tipramo thabo tongo karon sini borong ajaga lepunga tongo nini gamsa kapra nini borok kathal ama hero kamang masin Tipra sarok ni bo tongo sin Tipra sarok to taklai agi to CPM rok ba MOHAI rongno ri tongmani ge taklai to Tipramo thanor nai ge Tipramo thabo ajaga favorite tongo ge fiaba 10 ni booth to judi soi ge kalai ke kaplai phanang manu কিন্তু kaplai ingya kangke uko laite sake Tipramo thate BJP ni CPM Congress ni bud baga bagi surma o jeman baga bagi MOHAI amai keno kuno mote ke roko pano thangai mano asukse go MOHAI ke borong ni MOHAI ke je kabang jaga sin borok kabang jaga tong 12ta jaga o tong ga 12ta jaga ni bisingo simino borok paine ni somobona tongoi tong BJP rong ni ge borong BJP rong maximum borong ni soi election kangke 10 থেকে 12টা ni bisi borok phaigala soi judi no MOHAI ke election khangge gabono sang 16 tarik no saiman nai bojagaro go MOHAI ke je boot ni ragging ba sapa boot jeta hanjak mani jeta Dr. Manik Saha jeta manmane Ashish Saha bai je constituency tongmani ajagaro je sapa boot klaile mani MOHAI rok busu jorati tam bomting no taklai to belai kheno sini election commission mo kora khlaijak khub kaham agini slai tulona morok tebo strong jak an bagai kha khlayo asuk khlai mangla khani asa khlayo soi election khangke sarai nukjak nai Tipramo thobo kaham no result khlaine CPM Congress borok ki sarkaro phaida mano phaimia borok saisung borok try khai tongo Pia BJP government saisung ba BJP IPP government phainani belai kheno tough borok jodi Tipramo thani sahajo ba suba maya ke borok phaise mangla Tipramo tha bai CPM Congress youth jodi ek ngai thanga ke ek khai jodi election lori ke ang kha khlayo borok 6-7 ta ni selai se mangla khamu phiaba Tipramo tha borong ni je wansumung abo to keboro na go silia CPM Congress youth bo geta Tipraland likhito akare rimalia BJP bo onek try khaika diliwo sinbo bagara to sain tongo abo bonglia abor onoti olote bo sangsrai te bo saiman nai gai tabuk sangmung ka hai Tipramo thabo saisung phaimalia CPM Congress bo saisung phaimalia BJP bo saisuk phaimalia apro sarkar SABO khanai Tipramo tha SABO bai milinai BJP bai de milinai na Congress CPM jun bai abonoti wansugoi nai SABO bai thangangke sini Tipramo tha ba sini Tipra sarok ba bo sarkar khakangke Tipra sarok bagai tekisa kahamung nai lapung nai abo wansugoi nai ge thinking wansugoi nai ge ekdom simple si ge sing tebo ang sanamu sungmani ke bo jaga o samono bud rkhangke bo jaga o bo constituency o bo party no bud rkhangke sini bagai kahamung no aboro bo wansuk kangke tebo kahamung nai ang kemno saya o party no
support khaidi o party no ta khlaidi hini norok je sajak mani norok ni je wansuk mani norok ni je wansugui je nukmani je kaham sajak mani abo norok freedom jotono jain je freedom jain je wansuk mung jain je hamjak mung jain je musung tino tongoi mano phiaba kisa wansuk angke te prasarong ni bagi kaham nani bagi thinang ni bagi kisa wansuk angke chau kisa wansugui naidi wansugui norok ni nangkuk mani butno rodi haina hai malai finai bele bele keno hambai kabangma kok no karjagi thangka kaisa kusu kok wansung chaya phanang mano ang borobai kok sanane mujongkha kisa saka share khaika ang bahan direct norbai kok salaika abon bagai saya suya tongha ke nakaradi ani je wansung mung se obo Tripura hastewo belai keno interesting election ngnani thangai tongo result ngnani thangai tongo belai ke interesting nai kisa ni bagai no KWPLAI mano kisa ni bagai cheni mano o interesting taklai hai mane agi waise pano nungya kho taklai nungnani thangai tongo ni angke khasongo mane confuse ngai thangka confuse sengjak je taklai SABO painai paya eno ulorogo tai saja salni niya golo srai ke kaisa ke sawanu bojagao MOHAI ingei tong sung jotono saiman tong nor jotono saiman jak haipano ang ani bukhani kong nor ba share khaika norla ani kising songba nor bo ano sadi bele ke na hambai o MOHAI ke no sung thiasak jorati kaham kereng khlai tong kachang hamjang laimani bising tei tong ithang manthuk omono norong thini nayo bele ke na hambai phung kochang ni jorao ani hamjang khulumu ya pharo nor bahina kaham kereng tongdi te sha hai kipli malai philai khana shoni ni bisingono te kaisa srai ke sung je bo sarkar ba phaikhe chano ba busuk jorati soi manno aboromoti kisa kok salaina khorsa khorokni an takhuk rangchak ni takhuk songrok bai abo norok bai malai bele ke hambai